Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws os, nyob zoo nawb, tau ntev kawg tsis tau los ntsib nej os. Hnub no kuv coj nej pais saib, hnub no kuv yuav pais tom ze ze hauv Vias no na, kuv yuav pais saib kuv niam tais nkawd, coj nej pais saib. Tam no ces kuv tuaj txog no. Nkawd tej khoom tej tso ntau tiag tej no, nkawd lub tsheb tseem nyob tej, nkawd tseem nyob hauv tsev os, tseem qheb qhov rais thiab. Pais saib nkawd puas nyob rau. Ub, lawv ua tsi cas nram tej nram nrov zoo ntws thiab. Nyob zoo. Tuaj. Es nej ua tsi? Kuv mus tsev tau ntev ntev kuv txhob txwm tuaj saib neb. Ua cas zaum no tuaj txog, neb tseem zoo nkauj rau qub thiab. Ua cas neb yuav khwv ua luaj ntshe neb tau nyiaj ntau heev ua. Ntau tas muab noj tag lawm. Yog cas nej yuav nyaib los nco deb dhau kuv tsis pom nej li os. Nej los nyaib los nco deb dhau. Ub, ib ntus no zoo nkauj zog tuaj na. Zoo nkauj heev ntshe muaj tus hlub as. Ua tsis yog tsis nco qab twb yeej muaj ntev os. Cas kuv xiav hlwb tas li no. Ub, neb rau siab xaws khaub ncaws, tam no kuv niam tais nkawd tseem xaws khaub ncaws los na, nkawd mas rau siab tiag tiag. Khaub ncaws ces pawg lug tej no xwb na, ntawm no. Ntawm no yog ceg khaub ncaws, no yog nkawd lub tshuaj nkawd xaws. Ub, kuv coj nej pais saib hais tias nkawd cov khaub ncaws zoo cas no. Ub, mus saib niam tais kaj siab rau. Zoo niam tais. Ub, zaum no cas koj tseem zoo nkauj dua qub thiab. Cas nej zoo nkauj luaj li os. Cas kuv xav tsis txog tias kuv mus tsev tuaj txog nej zoo nkauj tag npaum li ntshe kuv twb tsis tas mus li, kuv nrog nej nyob kuv thiaj zoo nkauj. Tam sim no koj tseem ua dab tsi no? Kuv tab tom npaj yuav xaws ib ce niag khaub ncaws no na. Xaws khaub ncaws no. Cas lub qhab tseem hu lawm thiab, tseem tawm mus tos lub qhab thiab no. Mus tos lub qhab tuaj xaws khaub ncaws no. Li ntawd no. Xav xaws khaub ncaws no ces tuaj xaws tau ntawm kuv tus niam tais. Tus me qhab no na, tus me qhab no nyob ntawm ze ze tab laj khej zoo nraug na. Nws thiab nws keej keej xaws khaub ncaws li os. Khaub ncaws Hmoob khaub ncaws Nplog dab tsi yeej tau. Yog leej twg xav kawm los kawm tau na. Khaub ncaws txiv neej los muaj tib si na. Yog li ntawd. Li ntawd, mam ntsib nej dua. Tam no ces kuv niam tais nkawd tseem tab tom xaws khaub ncaws, xaws cov no thiab. Xaws cov no, cov no, xaws lug lug tag nrho tej no na. Ua yog tej khaub ncaws no ces ntau li ntau. Li ntawd kuv ntsib nej li ntawd, tsam kuv yuav pais. Ub, txhob maj, kuv tsis tau. Kuv tseem muab ce khaub ncaws rau nej saib tias nws zoo nkauj npaum cas. Xaws tau ce no, ce no ces yog khaub ncaws Hmoob, xaws rau ib tug tub hluas. Ua ntxim tias nws hnav tau ntshe nws zoo nraug heev. Li no na, ok, kuv ntsib nej no xwb os, kuv rov qab mus tsev os, bye nej, peb mam sib ntsib dua na.